Электрон хызӕгтӕй ӕнӕзакъонӕй дыккаг хатт чи спайда кӕна, уыдоны фарӕстӕм июнӕй райдайдзысты карздӕр ӕфхӕрын. Ахӕм хуызы электрон тыхӕй фыццаг хатт чи пайда кӕны, уыдоны ныхмӕ ивартӕ нӕ аивдзысты. Уагхӕлдтыты тыххӕй хицӕн адӕймӕгтӕ фиддзысты ивар 10 000-ӕй 15 000 сомы онг. Юридикон организациты хицӕутты та сӕ дзыппытӕй исын хъӕудзӕн 100 000-ӕй 200 000 сомы онг. Фӕлӕ, зӕгъӕм, закъонхалджытӕ нымайӕн сӕрмагонд гӕрз кӕй нӕ бӕрӕг кӕны, ахӕм уӕлӕмхасӕн телтӕй дыккаг хатт спайда кодтой, зӕгъгӕ, уӕд сӕ дзыппытӕ зынгӕ рафтид уыдзысты. Хицӕн адӕймӕгтӕ бафиддзысты 15-ӕй 30 000 сомы онг. Бӕрнон бынаты чи кусы, уыдоны та сӕ куыстӕй 2 азӕй 3 азы онг фӕиппӕрд уыдзысты. Уыимӕ ма ивар стайӕ 200 000 сомы онг дӕр бафиддзысты. Юридикон куыстуӕттӕй электрон тыхдавгӕйы дыккаг хатт кӕй ӕрцахсой, уыдоны та ивар кӕндзысты 200-ӕй 300 000 сомы онг. Ацы хъуыддаджы тыххӕй закъон фӕкарздӕр кӕнын уыд Уӕрӕсейы хицауады хъӕппӕрис. Иварты руаджы фӕнд кӕнынц закъон чи халы, уыдоны рохтыл ӕрхӕцын.